Halo teman-teman, selamat pagi nih. Balik lagi nih di channel Giri Bagus Bagaskara. Sekarang saya berada di daerah Ciputat, daerah Tangerang Selatan. Tepatnya di daerah ini di Situ Gintung atau Danau Situ Gintung nih. Sekarang saya di sini lagi santai di pagi hari. Teman-teman, Danau Situ Gintung ini merupakan sebuah danau kecil buatan yang terletak di Kecamatan Ciputat Timur, Kota Tangsel atau Tangerang Selatan, Provinsi Banten. Oke, di sini saya akan jalan-jalan nih teman-teman. Ke sana melihat-melihat di Situ Gintung ini. Oh ya, Danau Situ Gintung ini informasi yang saya dapatkan itu memiliki luas sekitar 21,4 hektar, teman-teman. Nah, di sini banyak sekali jaring yang dipasang oleh warga sekitar sahabat di pinggiran Situ Gintung ini. Nah, itu juga. Ini di setiap pinggiran Danau Situ Gintung ini terdapat seperti jaring ikan seperti ini, teman-teman. Yang dibikin oleh masyarakat sekitar untuk mencari ikan. Entah mencari ikan atau apa, saya kurang tahu ya. Nah, itu juga di sana juga terdapat banyak juga tuh yang masang jaring-jaring ikan di pinggiran Situ Gintung ini. Dan di pagi hari ini juga banyak sekali orang-orang yang lagi jogging santai di pinggiran Situ Gintung ini, teman-teman. Dan itu juga terdapat pancingan ikan yang dibiarkan saja tergeletak di situ, teman-teman. Ya, biasanya di pagi hari ini banyak sekali orang-orang yang lagi jogging ya. Karena memang di pinggiran Situ Gintung ini terdapat jogging track, teman-teman. Jadi enak buat jogging di Situ Gintung ini, di area sini. Dan memang di Situ Gintung ini memang enak juga ya buat bersantai, buat ngadem juga. Karena memang di sekitaran Situ Gintung ini juga lumayan cukup banyak pepohonan yang enak buat adem, buat ngadem gitu. Oke sahabat, mungkin sekian dulu nih video singkat di Situ Gintung ini. Semoga video dari saya menjadi video yang bermanfaat bagi sahabat-sahabat semuanya. Nantikan video-video selanjutnya yang bagus dan informatif. Oke teman-teman, terima kasih ya sudah menonton. Sensor dan peledakan gigi sensitif itu dapatkan manfaat lebih dari pasang gigi sensitif.